Phan ma rinai. Chwng mungsa khaimaya kho. Tabuk kendro sorkar naharwi tongo. Bwskangni ADC nirbachono Tipra Motha jokhon 22 theke 23 ta seat chwng 28 ta saya. 22 theke 23 ta seat jokhon chwng dokhol khai naharnai, Bubagrani yakungo BJP ni kendro netarok ma kwlai phainai, agami dino chwngno kisa rokha khaisi de. Rokha khainani bagwi se ma rom phainai, aphuru se nini o accord. Chwng aphuru nukha nukya hai khe ma tongnai. Aphuru se accord. Tini Bikash ni boktita dol no nukha. Agami January maso Tipra Mothani EM rok, MDC, MLA rok jotto phaibai sinai. Phaiya khe ani khunju rai khibdi. Bwswk challenge khe kok saka. 12 koti kaka chini na. Kaisa MDC bai EM ba MLA ni 12 koti. Ar oro 12 koti bai paijaknai amtwi borok kwrwi. Delhi ni onek borok phaikha. Onek phone khayo. Gono gono phone khayo. Tamo nang? E phutkari. E je phutkari. Borokno thokoknani. Abo Tripurani borokno tini bar bar tini potro potrika কোথায়? বিকাশ বাবু, আপনার জানুয়ারি মাসের তিপ্রা মথা থেকে এমডিসি, ইএম, এমএলএরা আসার কথা, কোথায়? জানুয়ারি মাস এখনো আসে নাই। Swngjagwi tongo tak sangbadik rok bai. Tamo jawab rwnai? Jebhabe o swkango khoroksa surrender rwnai, bo asole ki bolong borok da bolong borok ya saimaya. Nijino rajyopal, haste mane rajyopal hwnle na. Bini nokhla bwswk torna. Ramchandra Ghat elakani, Baijal elakani. Bini aro se bwswk hajar, 2000 ni upor Tipra Mothani yakarwi phaikha po. Je jagao 25, 30, 50, 100 jona, 200 jona chakna. Hingke yakarnai se aswk, hingke nini agi kwcham thangkhe bwswk. Ke Baijal mato se khai nangbal bena. Kok ya lamya. Musa bura, nini bua tai kong tham tongkho swkak khibinai. Abo kok wngkha. Musa bura khaima hai nwng khaida mankha no. Musa bura jebhabe kosto khaima hai nwng khaida mankha ba. Nwng sabono challenge khai. Sabo dophani bagwi samung tang. Bo bolongo phan thang tong. Silai phan rom thong. Ha tai dophani bagwi. Siklani jibon, jubon. Chwng bo hain ta chini bwsarok tabuk onek busuk bwsani malik onek nokhamung. Jibon onek sacrifice khai hai se. Rajniti khainai rok tini oro kwbangma tongo. Borok bo jibono onyo dolo thangkhai tai kisa sujuk mankhamung. Tabukbo chwng wasrwi tongo dopha, dopha, dopha hwnwi. Tamoni bagwi? O dophano mukti manani muchungo. O ha tai bui segwi ta manthong. Aboni bagwi chwng Bisramganj o fight khaimani result manwi thangkha. Tai tlang maliya. Tlangna khai nini gaon sabha tlangdi, chini bisiya. Miya DM, TM so ADC o thangwi nai pura map naiwi ekdom 1 inch phano chwng borok bwtai tana tlangnani gosiliya. Puila phurkhe rajyopal porjonto soi di khiba. Ka o thansa, jori tini thansa wngya hwnkhe, tini o thaijing chini montri sama hai, tini Bisramganj tlangjak hwnkhe, tain dino no Hejamara tlangnai. Tabuk haino hai borok teisa map agio Bamfront amalo nini waisa nini Maikhor kinar theke Dainmara twi khlaiwi Rajghat twi khe abono bo Nogor Panchayat ni map o khiklaijak. Amtwi khlaiwi jagai, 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 jagai tabuk khlaio. Kani Kanchanpur bo khainai aro bongni borok bisi. Gondos twisa bo khlainai bong borok bisi. Monughato bo khainai bisi. Odhikar kwrwi Sixth Schedule aswk khe kora khe ain khaijak. A jorao o ain ni onusare langka jaga tlangwi maya. Tabuk aboni bagwi digital ekdom pura drone bai chini je jaga baireni borok phai chwng tabuk map thikai tongo. Drone bai. Boni bagwi chwng Jokhon je kunu project, je kunu project gai, chini o National Highway ni Hejamara elaka, Khowai Chomoni elaka, yang Subol Singh to mayano, chwng yang par khai, kunu college kotor phan khlai riya, khlai khe chwng degree college chini borok srai srai jak. Oro onek college nai o Chomoni. Borok oroni Navodaya twlangna bagwi onek chokranto khaikha. Kintu Navodaya hai jaga narwgwi manwi, ebong je kam samung je khai narwkmani, o jaga tabuk praino, tabuk kwbangma khe stall wngnai. Obo oro Biswajit bwkhanai kolokni obodan ya. Chwng swi rikha, tabuk Hejamara bazar jerokom unnoti khlainai, thik o je border or je lama kinai kinaro buini bwsa phaimaya twi chini borokno chwng tabuk dugan kwbangma tangwi rinai, abo already sanction wngwi thangkha. Khama barnai khoroksa takhuk khub kosto khlaino baro hotel ri tongo. Bwswk jwngjal thangna, arono thwi tongo bo kintu. Tini twrwk, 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 twrwk. Omo hai khe nangnai. Agio it phai, ei je college, agana dugan to tong. Agana dugan to tong. Ik phai elaka o sal kwthang kwthang siyal, siyal thango. Tini bo jaga thangkha ik phai. Boni bagwino chwng chini elakani bagwi, development ni bagwi, chwng abo tabuk twrwk twrwk tabuk o swkang abono chwng goma thangmani. Tamni bono Darkamura o annual sports thangmani satro kwrwikha tabuk hostel boundary tongo. Taklai hostel February, April ni simi chengsinai. Aboni loge loge Ekolobbo 480 jona pori mannai Ekolobbo. Kom kok ya kintu. Notun Bazar phangthung, notni Tiprasa bwlwng ble abo. Omo hai khe hostel tabuk twrwk twrwk twichakma 50 ta seat ADC ni hoite tabuk wngo sanction wngjak. Oro je tamni mangkoni Subol Singho tai 25 jona bari riwkha, senior bisi khlai riwkha, je tabuk je hostel. Omo hai khe jotto jaga nini Chandpuro tabuk hai hai tai 50 ta seat bari rijaokha, Borkathala bari rijaokha, tang tongo. Radhanagaro kuno din age hostel wngya, tabuk hostel korma dutala tang tongo. Tabuk nini industry ni simi, nini Mudibari twikhai, Dosgore twikhai, Sonpara, waisa Ratanpur, Khowai, Khowai ni pore khe nwng biyang thana thangsidi. Pis pura sol sol wngjak. Abo ki wngkhaino nogo asugwi wngo haida. Sunai twi waisa nini Paglabari jora. O lama rok je aswk kaham mani, hwnkhe nogo asugwi thangba. Tini oro je National Highway ta paiya kho, pai thanai oroni demand bwswkno. Moni bagwino chwng sana muchungma khe mosi thansa ma tongnai takhurok. Jatiyo rajnoitik dol, oro onek dol oro phaio. Chwngbo ata tongwi sijak. Montri sobhao tongwi chwng sijak. Tini chini takhuk chwng jotono bujijak. Boni bagwi bwskango chwng chini je project, jemon tabuk haino hai chwng khwtwng ribunai, oneke sao tangnai kwrwi, tangnai kwrwi thung, chwng to khwtwng omo wngkha nini identity, nini siri sitini kamung chumung. Risa phano thung tabuk je taklai tongo, rignai phan taklai tongo. Aboni loge loge rignai set bo protek bisio 200 jonano rinani bagwi abo bo kaisa tabuk phano sanction wng prai.